Imaynalla kasankichis? Kunan ñawirisunchis palabrata Bibliamanta. San Mateo librota 15 t'aqapi qhawarisun. 15 21 chillayninmantapacha ñuqa ñawirisaj. Jesusqa Genesaretmanta puririspa Tironejman Sidonejmanwan rerqa. Chaynejmantataj uj cananea warmeqa Jesusman qayllaykuytawan qhaparispa mañakorqa: Señor, Davidpaj churin, khuyariway ari, ususiyta anchataña supay ñak'arichin, nispa. Jesustajrí mana imata kuticherqachu chay warmiman. Chanta yachachisqasnin Jesusman qayllaykuspa nerqanku: Chay warmita kachapuy, imaraykuchus qhepanchejta qhaparispa jamusan, nispa. Jesustaj warmiman kutichispa nerqa: Diosqa kachamuwan Israel ayllumanta chinkasqa ovejasllaman, nispa. Chaywanpis warmeqa qayllaykuspa Jesuspa ñawpaqenpi pampakama k'umuykukorqa, nerqataj: Señor, yanaparillaway ari, nispa. Jesustaj kuticherqa: Mana allinchu wawaspa t'antankuta qhechuspa alqetusman qaranaqa. Chay warmitajrí nerqa: Arí, Señor. Chaywanpis alqetusqa mikhullankutaj dueñosninkoj mesanmanta t'anta t'unas t'aqakojta, nispa. Chanta Jesús payman nerqa: Warmi, creesqayki may jatun, munasqaykiman jina ruwasqa kachun, nispa. Chaymantapacha ususenqa sanoyaporqa. Kaykama ñawirisun. Bibliata ñawirinchis chayqa, Hanaq pacha Diospaj reinon tukuy ima cheqa kajpi kasan. Ñuqanchis Jesuspaj sunqunta qhawanchis imaynatachus pay bendicionman apayta munawanchis. Tukuy ñuqanchista k'achapis kasun, juchachakunchis, pero ñuqanchis Diospa contranpi kawsayninchista apaykachanchis. Ñuqa kurajña kani, pero kay graciata Señor qowan chayrayku ñuqa manchay gracias qoni. Mana t'ukuriytapis atinichu. Kay ñanta kicharin kay evangeliota apaykachanapaj. Ñuqaqa mana cheqa kajchu kani, chantapis pisipaj kani. Jinapis sapa ujninchisman kay manchay k'acha gracianta qowanchis. Kunan paqarinpi kay palabrata ñawirinchis. Chaypacha israelitaskuna kasarqanku, gentiles kasarqanku. Kaypi qhawanchis uj cananeota, kay cananea warmeqa qallariyninmantapacha payqa chaypi tiyaj, mana payqa judiachu karqa. Imatataj Biblia nisawanchis? Chay cananea warmimanta chay payqa rikhurin. Jesús chaymanta llojsispa Tiro llajtaman rin. Jesús Genesaremanta puririspa Tironejman Sidonejman rerqa. Chaynejmantataj uj cananea warmeqa Jesusman qayllaykuytawan qhaparispa mañakorqa: Señor, Davidpaj churin, khuyariway ari, ususiyta anchataña supay ñak'arichin, nispa. Israelpi kasanku judíos, gentiles, qallariyninmantapacha kay warmeqa chaypi tiyakorqa. Chayrayku kay warmeqa mayma ima nisqapis Diospata paypaj karqachu. Jinapis uj p'unchay kay warmeqa Jesuswan khuska jamun wawan manchay ñak'arisqa supaywan karqa. Chaynejmantataj uj cananea warmeqa Jesusman qayllaykuytawan qhaparispa mañakorqa: Señor, Davidpaj churin, khuyariway ari, ususiyta anchataña supay ñak'arichin, nispa. Jinata payqa mañakorqa. Chayta uyarispa imata Jesús nerqa? Jesusqa ni uj palabrallatapis nerqachu. Jesusqa cheqatapuni payqa kachasqa karqa judiospaj. Kay warmeqa cananea karqa. Jesustaj maymatapis payman nerqankuchu. Pero kamachisnin ima nerqankutaj? Qhatipuy kay warmita kachapuy, nispa. Jesustaj imatataj nerqa paykunamanri? Diosqa kachamuwan Israel ayllumanta chinkasqa ovejasllaman, nispa. Jesusqa Israelnejta kachasqa karqa. Qankuna waj llajtamanta kankichis, imaynata ñoqa qankunata yanapaykichisman chay niyta munan. Qankunapis kay warmi kawajchis chayqa manchay phutisqachá kashawajchis. Cheqapunichari? Ari. Payqa mana Israelmantachu maymapis payman cuestanchu. Pero kay warmenqa imaynatataq parlarqari? Payqa sumaq yachayniyuqta nerqa. Payqa Señorman qayllaykuspa yanapariway nispa mañakorqa. Jesustaq payman nerqa. Jesús kuticherqa, mana allinchu wawaspa t'antankuta qhechuspa alqetusman qaranaqa. Jesusqa kaypi insultaspa hinan warmita alqota hina qhawarpayarqa. Wakinkuna ninkuman karqa, ari alqo kani nispa. A ver allin risuchun qanta nispa. Hinata sino wakinkuna ninkuman alqota hina qhawasan paykunataqa. Imaynatataq Jesús kayta ruwayta atinmanri? Jinapis kay warmi imatataq nin? Payqa nin, ari, alqospis mikhunku, alqetuspis chay dueñosninku t'anta t'una t'akakojta mikhunku nispa. Ñuqanchis saqras kanchis, khuchis kanchis, alqetupis chay dueñosninku t'anta t'unas t'akakojta mikhunku. Nichu chay t'anta t'unata mikhuymanri nispa. Kay palabrata Jesús nin payman ñuqapis Bibliata ñawirispa Jesús imaynatataq runata hina parlay atinmanri? Ñuqanchispis gentiles kanchis mana judioschu kanchis. Allin alqo kani imatapis ruway ñuqawan. Hinatachu nisuman? Hinatachu nisuman ñuqanchis? Kay warmiqa manchay k'acha ususin mana allinchu kasarqa. Chayrayku paytaqa insulto maymatapis molestaqchu payqa ujllata yacharqa. Jesuslla wawayta thaniyachiy atin, nichus pay kanman chay mana kanñanchu waway thaniyananpaq nispa. Jesusta mask'aj imaraykutaq jamunri? Imaraykutaq Jesús kani paylla jampiy atin ususiyta nispa payqa t'ukurerqa. Sonqo ukhupi payqa phiñasqa kasarqa. Tukuy chayta choqaspa sonqonmanta payqa chay warmi nin. Ari, Señor, chaywanpis alqetusqa mikhullankutaq dueñosninkoj mesanmanta t'anta t'unas t'akakojta nispa. Chay t'anta t'unas jap'ejkuna chay alqetus hinaqa paypata sonqon manchay juch'uy karqa. Ñuqanchispata kay fe kawsayninchis hinachu kan? Ñuqanchis allin riwanchis chayqa ari allin riwanchis nispa, pero mana allin riwanchis chayqa imarayku hina nispa kay fe kawsayta apaspa ñuqanchis k'umuykunchis, ñuqanchis hinata tiyanchis. Kaypiri chay gentil warmiqa payqa uj gentil warmilla karqa, payqa uj gentil runa karqa, payqa chantapis nativa karqa. Señor, chaywanpis alqetusqa mikhullankutaq dueñosninkoj mesamanta t'anta t'unas t'akakojta nispa. Imataq kanman alqo kanayri ususiyllata thaniyachiy nispa. Jinata chay mamaqa mañakorqa Jesusmanta. Cheqatapuni kay fe kawsayta apanchis chayqa ima ñak'ariypis chayamuwanchis ñuqanchis karunchakuy munanchis, kay creencia kawsayman lluqsiy munanchis, a veces jaqayman rinchis, jaqay ladoman rinchis, iglesiaman jamunchis chaypis Mana fe kawsayniyoj jinachu tiyanchis. Jina achkha runas tiyan, pero kay warmeqa insultasqa karqa, tukuy imaymanamanta payta insultarqanku, pero paypaj sonqonpi kasarqa munasqa ususin. Nichus Jesús thaniyachinman chayqa ni atinchu pipis thaniyachiyta nispa payqa nerqa, mana ñuqa qhepaman thaskariymanchu nispa. Chayrayku payqa Jesuspa gracianta tarinan karqa. Imaynatataj ususin chay onqoymanta t'aqakunman ma atikunchu nispa payqa nerqa. Imapis kachun ñuqata juch'iyachiwankupis insultawachunkupis wawallay thaniyachun chaywan allin tukuy ima kanqa nispa payqa chay sonqo chay mamajta karqa. Manchaytapuni sonqonta kallpacharqa chay tukuy. Chayrayku kay warmi nerqa, Señor, chaywanpis alqetusqa mikhullankutaj dueñosninkoj mesanmanta t'anta t'unas t'aqakojta nispa. Ari, mana ñuqa judiochu kani, nitaj gentilchu kani. Ñuqaqa uj cananea kani nispa. Señor, chaywanpis alqetusqa mikhullankutaj dueñosninkoj mesanmanta t'anta t'unas t'aqakojta nispa. Chayrayku chay sonqowan payqa suyarqa wawan thaniyananta. Payqa menosprecio humillacionta pasarqa, ma imapis karqachu, payqa wawan thaniyallanta suyarqa. Imatataj chaymanta ñawpajman pay tiyayman atinmanri? Jesuslla salvay atin. Nichus Jesús kawsayta qonman chayqa wawanqa wiñaypaj chay laqha ukhupi tiyanqa. Jesús graciaykita qoway nispa, misericordiaykita qoway nispa, alqetuspis dueñosninku t'una t'antanta mikhunku nispa, Jesús chay graciaykita qoway nispa payqa mañakorqa. Wawayman graciaykita qoy nispa. Jinata payqa sonqonwan mañakusarqa. Ñuqanchisri gentiles kanchis. Jinapis Jesusqa chay ñanta kicharisqa gentilespaj, mana ñuqanchis judiochu kanchis, pero feynejta kay creencia kawsayta apanchis. Tukuy imapis wakichisqaña ñuqanchispaj, ni imapis mana ñuqanchis chay ñak'ariypiñachu kananchis tiyan. Jesuspi creenchis chayqa wakin kuti phutiykunas llakiykunas kapuwanchis, phiñakuy atinchis. Jinapis Jesusqa chay warmitaqa manchay qhasa sonqowan nerqa. Mana allinchu wawaspa t'antankuta qhechuspa alqetusman qaranaqa nispa. Chay gentiltaqa alqota jina qhawasarqa Jesusqa. Jinapis chay warmeqa nerqa, Señor, pay wawanpi t'ukurispa insultachunkupis saruykachankupis ma imapis paymanqa importarqachu. Mana chayqa, Señor, chaywanpis alqetusqa mikhullankutaj dueñosninkoj mesanmanta t'anta t'unas t'akakojta nispa. Mana wawayta jina qhaway atinichu. Ima llakiypis kachun ñuqa ñak'arisaj nispa. Jinapis wawayqa wiñachun allinmanta nispa payqa mañakorqa casarakuchun wawan kachun y k'acha ayllun kachun nispa. Chay sonqo kasarqa chay mamaj sonqon ukhupi. Chayta qhaway atinchis kaypi. Payqa Jesuspi creeyta qallarin. Nichus Jesuspi creeyman karqa ni jinatachu tiyanman karqa, kanman karqa runas wakin kuti Jesús insultasqa kashan kanpis. Cheqatapuni misión Buenas Nuevas manchay riqsisqa kashan secta jina qhawasqa kashan kanpis. Imaraykutaj secta kanchisri? Mana kanchu pipis nej chaytaqa wakin wawqi masis. Wakinkuna Asociación Cristiana Jesusmanta chaypi karqanku. Ñuqayku paykunaman waturqayku imaraykutaj secta niwayku imataj nispa saqeychis imapis kachun sectapis imapis kachun pero feyninchis kana tiyan Diospaj ñawpaqenpi ñuqanchis Bibliata ñawirinchis watejmanta ñawirinchis. Diosqa ñuqanchis tarinchis Diospaj munayninta gentilesman munayninta chaypis qhisachasqa karqa, pero ñuqanchis chay chiqata qhawarinchis, chayrayku Jesuspi creenchis. Jesuspa yawarninnejta juchasninchis pampachasqa kashan. Jesusqa purispa kawsayninchista apaykachan. Chiqatapuni kaypiqa manapis jinachu kanman jina kashan, pero jinapis Señor Jesusqa kunanqa chiqatapuni wakichipuwanchis ñanta ñuqanchis chaynejta rinanchispaj, nimapis faltanawanchispaj. Chay runas graciata tarejta tariyta munajkuna Jesuspa ñawpaqenpi orgullosos kanchis, jatun karay kanchis, ama oray atinichu nispa mana paykunaqa q'ewirikuy atinkuchu, chayrayku mana allin ñannejta rinku. Jinapis kay warmeqa qallariyninmantapacha payqa nerqa mana allinchu wawaspa t'antankuta qhechuspa alqetusman qaranaqa nispa. Alqota jina qhawawan nispa kay warmeqa ninman karqa. Jinapis ari alqopis kasaj nispa payqa sonqonpi karqa. Chayta uyarispa payqa kutiripunman karqa wasinman. Munasqa wawan chaypi munasqa wawan sonqonpi rikhurin. Warmiqa qayllaykuspa Jesusman payqa qonqorikuspa mañakorqa, Jesús yanapaway nispa. Jinamanta kay warmitaqa sonqon chay manchay juch'uy karqa, chayta qhawaspa Jesusqa kay warminejta wawanqa imaynatachus Jesús bendicionninta qon, wawanta saqerqa thani sanoyapunanta. Manchay jatun Señorpaj promesan kashan ñuqanchispaj. Ñuqanchis chay promesata jap'ispa fe ñannejta risun chayqa chaypi qhatiykachawasun kanpis, jinapis thaskirisun chayqa uj sonqollawan risun, pipis kachun runaqa kay Jesuspa gracianta tariy atin. Chay fewan mayqenpis kachun situacionnin, mayqenpis kachun ch'apan, Señorpa ñawpaqenpi uqa orakuspa Señor uyarin, chantapis Señorqa llank'arin, chayta qhawan chayqa manchay sumajmantapuni kay kashan kayqa. Chayrayku manchay pachiqonchis Señorpa ñawpaqenpi. Diosqa munan salvayta kay juchamanta t'aqaspa Señorpa wawanman tukuspa ñuqanchis tariy atinchis tukuy bendicionta Señormanta. Chayta qoyta munawarqanchis ñuqanchisman, mana judiosllamanchu, mana chayqa gentilesman ima. Chaypi rin kicharikushan kay gentilespaj tiempo. Coreanos gentiles kanchis, mana salvación jap'iy atisunmanchu karqa, pero graciasta qospa Señorman, Señor Jesús ñanta kicharin, jinapis ñuqanchis gentiles kaspa Diospa bendicionninta taripanchis. Kaypi mayqenta ch'ampa lluqsin? Tukuy ima condición jaywasqaña ñuqanchispaj salvacionta taripananchispaj. Pero chhika ñak'ariy chayamun kawsayninchisman, jinamanta ñuqanchis jasa t'aqakuy munanchis. Tiyan runas Diospaj munayninta choqaspa paykunaqa waj ñanta ripunku. Mayqenpis kachun juchaykichis, mayqenpis kachun sajra ruwasqaykichis, pantasqaykichis, mayqenpis kachun suyuykichis, mayqenpis sajra kanchu, mana kanchu niyujpis chaypiqa chijllasqa kajqa. Jinaqa Señor Jesús qowanchis tukuy chay gracianta. Chay sonqo kapuwanchis chayqa, mayqenpis kachun jucha uj ruwasqan, mayqenpis kachun sajra ruwasqanku, pipis kachun Diosqa bendicionninta qon, jinapis gracianta qon chay runasman. Biblia nin jinapis Mana allinchu wawaspa t'antankuta qhechuspa alqetusman qaranaqa, nispa. Jina alqetuspis chaywanpis alqetusqa mikhullankutaj dueñosninkoj mesanmanta t'anta t'unas t'aqakojta, nispa nerqa. Wawannejta manchayta payqa tukuy sonqonwan mañakusharqa, Señor jinapis mana qoyta atiwanchischu wasanta. Kunan p'unchaypi Jesuspi creyenchis. Jinataj asi fácil runaqa karunchakun allin tiyaspa Señor Jesusmanta karunchakun. Pero jinapis Señor Jesús nisan kaypi mana allinchu wawaspa t'antankuta qhechuspa alqetusman qaranaqa, nispa. Ñuqanchis kayta uyarispa t'ukurinchis, Señor, imaynatataq qan jinata parlay atiwajri? Cheqatapuni Señorqa ma jinatachu parlarqa. Nichu exagerasanki, Señor? Señor parlay atinmanchu jinamanta? Jinata t'ukurinchis sabes nenqa jaqay runasqa kaypis kachun kunanqa atipan. Chaymanta kanpis Señor rescatan chantapis bendicionninta qon ñuqanchis Jesuspi creespa. Mana allinchu wawaspa t'antankuta qhechuspa alqetusman qaranaqa, nispa. Jesús yachan warmej sonqonta rejsin, pero payqa jinata nerqa, payqa jinata nerqa ñuqanchis mañakunanchispaj Señormanta. Jinata chay warmi jina mañakorqa wawanpaj jinata. Chayrayku chay warmi nerqa, arí Señor, chaywanpis alqetusqa mikhullankutaj dueñosninkoj mesan t'anta t'unas t'akakojta, nispa. Chay t'una t'antitatapis qowachun, chay bendicionta qowachun ñuqaman, nispa. Chay warmi chay sonqonwan jinata Jesuswan parlasharqa. Ñuqa juch'uymantapacha Bibliata ñawirini, orani. 13, 14 watayoj kashaspa, chay kuti guerra pasa guerra karqa Coreamanta, manchay ñak'ariypi phutiyta khuway tiyaj kayku, wasiykupiqa tatayku tarpoj, pay arrozta tarpuspa familiaykuta ñak'ay mikhuna karqa ñuqaykupaj. Chaymanta jawapi mana ima gananciapis karqachu, chayrayku ñuqanchis wakin kuti tatayqa uj bolsa arrozta venderpayaj chaywan jabonta rantej, jinata payqa jamoj. Arroz tukukojtinri desayunaj kayku, uj taza arrozta chaypi saqej kayku, chayman verduras churaj kayku, jinata caldo ruwakoj kayku. Mana ashkhachu karqa, jinata mikhuj kayku, jinata chay kawsayta kawsakoj kayku. Jinamanta tiyaspa ñuqapis runa masniywan tinkuj kani, wajpaj wasisninman rej kani kakita manzanata mikhuj, jinata juchachakoj kani. Iglesiaman jamuspari ñuqa juchasniymanta perdón mañakoj kani, Señor juchasapa kani, juchasapa kani, nispa. Bibliata ñawiy qallarerqani. Bibliata ñawiy qallarispa Génesista, Éxodo, Levítico, chay kuti mana Bibliata conseguiyatajchu karqayku. Chantaqa ashkha Biblia rikhurerqa, chaymanta Biblia kapuwarqa. Ñuqa Levítico librota ñawirini. Levítico librota ñawirispa chaypi uj k'acha palabra kasharqa. Ñuqa mask'arichis chayta. Génesis, Éxodo, Levítico libropi. Levítico ñawirej kani. Uj iskay kinsa kuti ñuqa ñawirej kani. Levítico tawa t'aqapi ñawirispa kaypi uj lluqsirqa Levítico tawa t'aqaypi uj ch'illayninpi nin: Tata Diosqa Moisesman parlaspa nerqa: Israelitasman niy, sichus pipis mana yuyasqallamanta Tata Diospaj mayqen kamachisqasninta p'akispa juchallikunman mana ruwana kajta ruwaspa chayqa, kay jina ruwasqa kanqa: Aceitewan jawisqa sacerdotechus juchallikun chay juchantaj runasman chayan chayqa, payqa Tata Diosman apamuchun uj torillota sumajnin kajta mana iman imanasqata chay juchanpaj cuentanmanta jaywasqa kananpaj. Kayta ñawirispa ñawisneyqa kicharikorqa, mana ñuqa sacerdotechu kani, ñuqa uj runalla kani, ñuqapis juchallikuni, imaynatachus juchasniy pampachasqa kananta ñuqa kaypi ñawiyta ñawiriy qallarqani, tukuy kay Bibliata ñuqa ñawirini, ñawirini, chanta chaypi ñawirispa ñawirispa tawa t'aqapi qallariyninpi nin: Kay chunka kinsayuqpi qhawaspa kaypi nin: Sichus tukuynin israelitas mana yuyasqallanmanta juchallikunkuman, nitaj reparakunman chayqa, sitajchus Tata Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa juchallikunman, jinamanta juchachasqa rikhurispa chayqa, juchayoj kasqankuta reparakuytawan uj torillota apamuchunku juchankoj cuentanmanta jaywasqa kananpaj. Mana ñuqa sacerdotechu kani, nitaj congregacionchu kani, pero ñuqa watejmanta watejmanta ñawirej kani Bibliata. Imataj kaypi rikhurin chanta? Kaypi rikhurin kay palabra. Tawa t'aqapi 22 ch'illayninpi sichus mayqen kamachej runa mana yuyasqallanmanta juchallikunman, Señornin Tata Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. Kaypi sut'itapuni rikhurin kay Bibliapi qhawarin chayqa sacerdotes, congregación, jefe, maymantataj ñuqa kani nispa watejmanta ñawirillarqanitaj. Tawa t'aqapi 27 ñuqa ñawirispa kaypi qhawarispa sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikunman Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. Juchayoj kasqanta reparakuytawan apamuchun juchanpaj cuentanmanta uj cabrata sumajnin kajta mana iman imanasqata. Kaypi rikhurin imaynamantachus juchas pampachasqa kananta. Kaypi ñak'anku uywataqa jinamanta juchasninkuta pampachaj kanku. Kayqa sacerdote, tukuy congregación, jefe, ñuqaqa uj runalla kani llajtamanta, pero jinapis kay Bibliapiqa Levítico tawa t'aqapi 27 ñuqa kayta ñawirispa sichus mayqen runallapis mana yuyasqallanmanta juchallikunman, Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. Kaypi rikhurin imaynamantachus juchasnin pampachasqa kananmanta. Ñuqa chay kutikama congregaspa iglesiaman, Señor pampachay juchasniyta, perdonay juchasniyta nispa. Pero sut'itapuni kaypi nisawanchis imaynachus juchasninchis pampachasqa kananta, mana kayta ñuqa yacharqanichu. Levítico tawa t'aqayta ñawirispa sacerdote juchallikuq, israelitas juchallikuq kanku, jefe juchallikuq kanku. Tawanejpi ñuqamanta chaypi rikhurisan. Ñuqaqa uj runalla karqani. Sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikunman, Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. Kay palabraqa mana creenapaj jina karqa ñoqapaj. Kay phatu libropi chay chhika qhelqasqa karqa, tukuy ñanniyoj karqa, tukuy imapis niyniyoj karqa. Jinamanta ujqa juchasninta pampachaspa. Sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikunman Diospa ujnin kamachisqanta p'akispa, chayqa juchachasqa kanqa. Juchayoj kasqanta reparakuytawan apamuchun uj juchanpaj cuentanmanta uj cabrata, sumajnin kajta mana iman imanasqata. Ñoqa mana wañuy atinichu. Chayrayku uj ofrendata tarinay karqa juchasniyrayku wañunanpaj. Watejmanta ñawirispa 27niyojta, sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikunman Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. Juchayoj kasqanta reparakuytawan apamuchun juchanpaj cuentanmanta uj cabrata sumajnin kajta mana iman imanasqata. Juchasninchista paganapaj wañuy karqa. Mana juchasninchis pampachasqachu pesachikusqanchisraykuchu. Kaypeqa wañuywan nisan ñoqa wañuyman chayqa ñoqaqa infiernomanchá riyman. Ñoqa nejta uj cabra jamunan tiyan llawarinta t'aqaspa chay llawartaj qhelqasqa kashan chay altarpaj asnasninman jawinan. Imaraykutaj niwanchis kay altarpaj asnasninman? Imaraykutaj mana wajnaman churay atinchischu? Pay Bibliata ñawirispa ñawirispa Judapaj juchanqa qhelqasqa kashan cincelwan chayrayku qhawanchis chay tawa puntasninpi chay tawa astaspi Señorqa qhelqan juchasninchista. Qankuna juchallikorqankichej, qankuna suwakorqankichis, llullakorqankichis, tukuy chay kashan chay altarpaj astasninpi. Ñoqanchisqa juchallikunchis chay juchasninchis pampachasqa kananpaj kunanqa uj ovejata uj corderota apamun, jaqay corderoqa wañun juchasniyrayku. Chay llawarwantaj kunanqa altarpaj astasninman chayta jawin. Judapaj juchasnenqa cincelwan qhelqasqa kashan. Ima niyta munan kay? Señor qhelqan juchasninta ojsopar qanqa llullakorqanki kayta jaqayta ruwarqanki nispa qhelqan. Pero kay Bibliapi sumajmantapuni llojsisan. Tukuy congregación rikhurisan imaynamantachus jinamanta uj cordero wañunan karqa. Jeremías tawa t'aqapi 20. Tata Diosqa tukuy jallp'antin kay oveja wañun ñoqa nejta juchasqa pampachasqa kashan chayrayku. Chay juchasniy chay altarpi astapi kasharqa chayta pichan. Judá uj puntachasqa fierrowan juchaykeqa qhelqasqa kashan chanta diamantewan puntachasqa fierrowan qhelqasqa kashan sonqoykipi chay altaresniyki wajrasninpiwan. Chayrayku ovejaman makisniyta churaspa, jinamanta juchasneyqa ovejaman yaykoj, y chay yawarta chay oveja t'aqaspa, chay yawarta altarman jawej kanku. Chay corderoj yawarninwan tukuy chayta picharpayan, chayta nishawanchis kaypi. Jinamanta juchasqa pampachasqa kasan. Chay ofrenda expiacionmanta kaymanta ñawpajman qhawachiwanchis Jesucristoj llanthunta jinan kaymanta ñawpajman jamunanta. Jesucristoqa crucificasqa kasan ovejanejta. Tukuy runaspata juchasnin pampachasqa kasan chayta llanthuta hina qhawachiwanchis. Chaytataj churaykun altarpaj astasninpi. Ñawpaj testamentopi corderota ñakaj kanku, wakata. Kay mosoj testamentopeqa Señor Jesús Diospaj corderon hina payqa jamun y tukuy juchasninchista q'ipirikuspa payqa crucificasqa karqa. Kaypi wiñaypaj kawsayta tarispa, mana niwanchischu kay jaqay fechakama nispa, cheqatapuni kay yawarnin t'aqasqa kaspa chay altarpaj astasninpi chaypi Jesuspa yawarnin t'aqasqa kasan, jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan wiñaypaj. Ovejata wañuchispa jinata jaywaj kanku, pero Jesús juchasninchista pampachananpaj payqa cruzpi wañun, jinamanta pampachan wiñay kawsayta qospa ñuqanchisman. Ñuqanchis chay redencionta Jesucristota ñawirispa, ñuqa juchallikuni, sajra imasta ruwani, mana uyarirqanichu, ñuqaqa maldecisqa kanay karqa, pero jina Jesús wañun ñuqanejta cruz patapi crucificasqa, chaypi yawarninta t'aqaspa, chay ratopi tukuy juchasniy pampachasqa kasan. Chayta Biblia nishawanchis. 13, 14. Ñuqa runa masniywan tinkuspa chaypi suwaspa mikhuj kani frutata, kakita, manzanata, askhata juchallikuj kani. Ñuqa riq kani askha kutita iglesiaman sut'iyay riq kani, tataytaj q'uña sur jap'isonqa nispa niwaj, mana q'uñichu kaj. Tataytaj niwan ama riychu chiriwan pasachikunki nispa. Jinata perdón mañaspa, oraspa juchasniyta pampachay munaj kani. Pero Leviticopi ñawirispa ñuqaqa uj runalla karqani, imaynachus karqani juchasniyrayku corderota apamuspa kunanqa makita churaykuspa juchasniy corderoman yaykuspa chayta cuchillowan ñak'arpayaj kanku, chay yawartataj altarpaj astasninman churaj kanku. Chaypi juchasninchis kasarqa, chay yawarta altarpaj astasninman churaspa chay yawarwan pichasqa karqa. Chay cheqa kajta ñuqa Bibliapi qhawarqani. Ñuqa 10 wata kurajniyuq kasaspa ñuqa chaypi yacharqani juchasniy pampachasqaña kasqanta, llimphuchasqaña kasqanta, juchasniy llimphuchasqaña nispa, pichasqaña nispa nerqani. Uj kuti coropi kasarqani, chaypi practicasarqayku. Kunanqa sabadosta practicaj kayku, ñuqapis integrante karqani, practicaj kayku, chaypi takej kayku, takiy tukuytawan chay ratopi takej kayku takiyta kay pachamanta, ñuqataj ñawpajman rispa Nerqani, llakisqa kasharqani juchasniyrayku, pero ñuqa imaynatachus juchasniy pampachasqa kasqanta paykunaman willarqani. Runa masisniy chayta uyarispa mancharikorqanku. Chanta chaypi niwarqanku, Señor King, paykuna profesores karqanku escuela dominicalmanta, ñuqa juchasniyta pampachani mana sut'i paykunaman niyta aterqanichu. Jinamanta jatun ch'ampa rikhurerqa. Cheqatapuni Señor Jesusnejta juchasniy pampachasqa kashan. Pastor nerqa juchasapa kasqanta. Ñuqata toriykachawarqanku iglesiapi. Chanta cultopi payqa nerqa, Señor uj busman wicharinki, chayrayku kunan castigasqa kanki. Juchallikusqaykirayku kunan Santa Cenapi mana qanqa participay atinkichu nispa niwarqa. Ñuqa autobusman wicharerqani. Wawan kasarqa Daegupi, Sonsampi kasarqa, buspi jamoj kanku. Wawanqa uj kutita semanapi wicharin, ñuqataj a veces simiy punta simiy puntapi kasarqa ñuqa kutichinay, jinapis iglesiapi imaynamantachus juchasniy pampachasqa kasqanta runasqa ñuqamanta karunchakorqanku. Uj suparima creekun ancianopis juchasapa nin, pastor juchasapa kasqanta nin, ima pay creekun nispa. Ñuqa Bibliata ñawirispa ñawpa testamentopi corderota ñak'aj kanku, jinata jinata paykuna juchasta pampachaj kanku. Mana chay cheqa kajchu karqa. Chay cordero Señor Jesucristo cordero karqa, Señor Jesús karqa, yawarninta t'akaspa payqa juchasniyta pampachan. Jinamanta tukuy juchasniy pampachasqa kayqa sut'imantapuni kasarqa. Ñuqataj nerqani mana juchay kanchu nispa. Pastor juchayoj kasqanta nej, ancianopis diaconopis juchayoj kasqankuta nej kanku. Uj suparima creekun jayk'a kutita pay Bibliata qhawanri nispa. Ñuqa karunchasqa karqani. Señor King mayman uj sipaswan ñuqa tinkorqani, sipas King mayman risanki mayna qan kasankiri nispa. Juchasniyki pampachasqa kanan tiyan nispa nerqani. Kay sipajtaj qhawaspa niwarqa, Señor par llijch'ari, qan astawan allinchu kanki pastormanta nispa niwarqa. Ñuqa cheqatapuni tukuy juchasapas tukuy juchayoj karqanku, imaynamantataj qan niwaj mana juchayoj kasqaykita nispa, pero uj p'unchaypi panay niwarqa, Oxo arroz poqori sumajta chayqa uman k'umuykun. Qan kay fe kawsayta creenki chayqa humilde kanayki tiyan nispa. Cheqatapuni payqa jinata parlawaj. Chay iskay killa pasasqanmanta ñuqa payman sut'ita parlarqani, paypis jinamanta juchasninta pampacharqa. Ujmanta uj runasqa juchasninta pampachasarqanku. Ñuqa ashkha imasta mana allin ruwarqani, manzana mikhorqani, kakita suwaj kani, mikhuj kani. Jinapis cordero chay ñawpa testamentopi chay cordero wañuspa yawarninwan, chay cordero qhawachiwanchis Jesuspa llanthunta. Uj p'unchay cordero wañuspa chaypi Llawarnin t'akasqa kasan altarpaj astasninpi, jinamanta juchasninchis pampachan. Señor Jesús cruzpi wañuspa chaypi juchasninchista pampachan, jinamanta tukuy juchasninchis llimphuchasqa kasan. Qori qolqe jina, mana qori qolqe jinachu chinkarin. Tata Dios, Tata Santo Tatanchis, Señor Jesucristo llawarninnejta ñuqanchisqa llimphuchasqa kanchis. Chay sunquypi larwariq redención, redención, Señor Jesús redimin tukuy juchasniyta. Kunan tukuy chayta iglesiapi takirisanku. Chanta oranku chay paykuna juchayuq kasqankuta. Paykuna mana juchayuq kasqankuta takirinku, pero siminkumantataq juchayuq kasqankuta lluqsin. Ñuqata manchay toriyaykachawarqanku mana juchayuq kasqayta nisqaymanta. Uj runa masiy Shinam So sutiyuq karqa, kay runaqa manchayta pay inglés qalluta sumaq parlariq. Kunanqa mana yachanchikchu inglesta parlayta, mana yachasunmanchu allintachus manachus parlan chayta, chay Sonsan llaqtapi kunanqa allintapis parlachun. Mana inglesta allintachu parlaq kayku chay kutipiqa. Kay runaqa manchay k'achata inglés qalluta parlaq, pero Sonsanpi ni pipis inglés qalluta parlay yachaqchu, chayrayku pay Degoman rirqa misionman, misión ukhupiri chaypi presbiteriana iglesiamanta karqa misioneros, askha denominaciones karqa, chay misioneros ukhupi karqa uj misionero manchay khuway karqa, paypata mana carron karqachu. Kunan p'unchay mana jinachu, pero jaqay p'unchaypi mana carron karqachu, payqa bicicletapi puriq, manchay k'acha qhawakuq pay jatunkaray runa karqa. Y chay wiraqochi Sim paywan khuska rirqa chay misionero Dijpata qallunta tifraq rirqa. Jaqay kutipi Coreapi 300 misioneros jina karqa, maymanpis riq kanku occidentales misioneros karqa, callepi chayta qhawaq kayku, chay pachaqa chay misionero Clays Class jamurqa iglesianchisman Coreaman. Ñuqa secundariapi kasaqtiy payqa colegioman jamuq yachachiq inglés qalluta, ñuqataq colegiopi kasaspa ñuqa askha kutita wasinman riq kani payta qhawaq. Uj p'unchay ñuqa yanapasarqani doblayta volantesta, ñuqa qhatiykachaq kani predicanapaq, paytaq watuwarqa ñuqata. Qanqa qampata juchasniyki pampachasqañachu nispa, chaypi 300 misioneros karqanku, Coreapi kasarqanku, mana tukuychu salvacionta tarisqanku, askha karqanku kanpis, jinapis paykunaqa iglesiapi, Coreapi iglesiaqa, Coreapi iglesiapi mana paykuna niyta atirqankuchu mana juchayuq kasqankuta, tukuy juchasapas karqanku. Chay misioneros yacharqanku juchasninku pampachasqa kasqanta, pero coreanos nej kanku juchayuq kasqankuta, ni pi chayta parlay atiqchu. Ñuqa chay volantesta doblaspa yanapasarqani, jayk'aq predicasinki q'aya nispa, callepi predicamusaq nispa. Ñuqa qanwan riymanchu nispa nirqani, paytaq ñuqata qhawawarqa, juchasniyki pampachasqañachu nispa. Misioneros ma chayta niy atiqchu kanku iglesiapi, tukuy tukuy iglesiapi nej kanku juchayuq kasqankuta. Paykuna manchasqa kasarqanku chaymanta, paytaq ñuqata niwarqa juchasniychu pampachasqañachu kasqanta, chaypi ñuqa pukayarispa lluqsirqani. Degopi chay wiraqochi Schmidt chay inglés qalluta tifrariq chaypi misioneros llank'aq kanku, chay wiraqochi Sim uj p'unchay cartata qhelqarqa anciano iglesianchismanta, munasqa anciano Mum misionninchispi Qallarisajku escuela misionerata, kachamuy yachaqajkunata nispa pay qhelqarqa. Ñuqaqa chay anciano Moon wasinman riq kani, uj iglesiapi kasarqayku khuska, ñuqa huch'uyllaraq karqani y anciano Moon nispa niwaq kayta haqayta ruway nispa ñuqa chayta ruwaq kani. Wiraqochi par nispa payta waqyawarqa. Imatá ruwasanki phullasani nispa nichu misionera escuelaman nichu riy munanki nispa chayman rinki chayqa mikhuy tiyan chocolates tiyan chantapis americanoswan tiyanki sumaqmanta chaypi tiyanki nispa niwarqanku. Ñuqa mayman ruwasharqanichu chanta ñuqa nirqani chayman chay escuela misioneraman rinaypaq ma chocolate karqachu ni mikhunapis karqachu yarqhaypi tiyaq kayku. Chunka ukhupi chaypi wakichisqa kasarqayku chay k'acha runas kasarqanku salvos y khuskas wakichisqa kasarqayku jinamanta ñuqa ministropi tukuni huchasniy pampachasqaña karqa. Chay runa masisniy maypichus kasanku mana yachanichu kunan manaña sino paykuna predicankuchu kay evangeliota ñuqa sapalla llank'aspa hinani. Kunanqa Señor Jesucristo llawarninejta cheqatapuni huchasniy pampachasqa kasan. Huchasniy pampachasqa kashan wiñaypaq, wiñayninpaq. Señor wiñay kawsayta quwanchis. Chay wiñay kawsayta tarispa Señor Jesusqa ñuqa ukhupi kawsasan y chantapis llank'an kay evangelio obrata ruwanchis. Khuska misioneroswan qhuchanpi kasarqayku chaypitaq kunanqa risarqayku riq kayku ujnejman evangelizaj Apcotonman chayaspa paykuna nirqanku kaynejta riyku kaypi tiyan iglesias nispa pero kay llajtapi mana iglesia kanchu nispa kaypi uraykusajku y chaypi callespi predicasajku nispa nirqanku. Chay runa masiywan qanchis pusaj ukhupi wasimanta wasi riq kayku parlaspa paykunaman niq kayku Jesuspi creenankuta. Chay escuela misionera tukukujtin tukuyman nisqanku invitasqanku iglesiankuman ima ñuqa manchay wayna karqani tukuyta waqyarqanku iglesiankuman ñuqata wayna kasqayrayku ni pi waqyamuwaqchu kanku. Escuelapi ñuqa huch'uy kaq karqani chay escuela misionera tukukujtin ñuqa Apcotonman ripurqani chaypitaq jisq'on killata chaypi tiyarqani manchay k'achapuni karqa. Chaypi panayninchis salvacionta hap'in askha salvacionta tariparqanku. Ñuqa chayta qhawaspa manchay kusisqa kaq kani munasqas qankuna ukhumanta qankuna predicankichis chayqa runas jinamanta huchasninku pampachanku manchay kusisqa kankichis. Tiyan runas mana huchasninku pampachasqachu pisimanta pisi thaskirispa riqsispa imaynamantachus huchasninku pampachasqa kananta qankuna chayta paykunaman willanaykichis tiyan qankunanejta huchasninku pampachasqa kanqa chay huchasninku pampachasqa kasqanmantapacha paykunaqa chay runasqa Espíritu Santo paykunapi kawsaspa qankuna chayta qhawariy atinkichis. Ñuqaqa Apcotonpi kasaqtiy chayta munarqani tukuy runas huchasninku pampachasqa kananpaq uj p'unchay chay wasiyuqniy chay ujnin k'uchupi kasarqa habitacionniy sala habitación principal chaypi kasarqa chaypi cocina karqa chay wasiyuqtaq manchayta payqa fumaq. Mama imarayku qan chay hina fumanki nispa nirqani. Qan imata yachanki nispa payqa phiñarpakurqa. Mana ñuqa fumayta saqey atinichu nispa. Chaypi kaporqa chay tabaco sach'a, chay hojasta pay jap'ispa periodicopi k'uyurpayaj, k'uyuykuspa chayta fumaj. Manchay k'acha pay karqa kanpis, manchay k'achata pay qhawawaj kayku. Jinapis uj p'unchay ñuqa ñawirisarqani Bibliata chayman jamorqa uj amigan ñuqa chaynejpi kasarqani askha tiempota parlarqayku. Qanqa alquilankichu chay habitación chay k'uchupi chay urapi kajta? Arí kaypi uj ministro jamun, uj ministrochu jamun? Maymanta pay jamunri? Degomanta payqa jamun nispa parlasarqanku. Ñuqa congregaj kani iglesiaman chay chhika wawas jamuj kanku chayta uyarispa ñuqa nerqani ah payqa iglesiaman rin nispa. Ñuqataj payman nerqani imayna kashanki señora qanqa iglesiamanchu rinki nispa mana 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 nispa payqa negakorqa. Payqa llullakorqa imaraykutaq llullakun nispa waturqani chanta. Manchay pobre pay kasqa payqa p'enqakoj payqa ma munarqachu p'enqachiyta Señor Jesusta pobrezapi tiyasqanrayku ñuqataq iskay phanita evangeliota predicarqani payman. Chaypi predicaspa salvacionta paykuna jina taripaj kanku. Tiyan runas tiyan runas salvacionta jap'isankuña jap'isankuña pero ma taripay atinkuchu. Uj kuti chay chhikata tukuy ima ruwarqani salvacionta jap'inanpaj tukuy p'unchayninpi chay runaman predicarqani paytaj kutiporqa wasinman mana salvacionta jap'ispa. Chanta qhepan domingota Degopi kasajtiy payqa testificaj chimpasarqa. Ñuqata nerqani payqa salvacionta taripan nispa. Pastor Oxupar tukuy p'unchayninpi predicawan nima entiendenichu nispa. Pero kay panay este wawqey Kim predicawan phisqa chininipi salvacionta taripani nispa. Chaypipuni Apcotoman rerqani chaypi panayninchis son salvacionta tariparqa juchasninta pampacharqa. Cheqatapuni manchay munanakuj kayku pay payqa 25 wata kuraj ñuqamanta sino karqa nichus pay casado kanman karqa paywan sino casarakuyman karqa. Payqa mikhunata apamuwaj sut'iyayta usqhayta apampuwaj. Payqa qayna wataña wañupun 29 watayuq sino payqa wañupun. Pay wañupun wawanpaj wasinpi pusanpi kasarqa mana pipis ñuqaman willawarqankuchu imarayku ma willawarqankuchu paykuna ninku mana ñuqa Coreapichu kasqayta chayrayku ma paykuna willayta atiwasqankuchu. Paykunakamachus kawsanman karqa chayqa 100 wata kurajniyuqña kanman karqa. Pisimanta pisi ñuqa kay evangeliota predicaspa qallariyninpi mana atiqchu kayku ni salvacionllatapis taripayta ujmanta uj ñawirispa ñuqa Bibliata ujmanta uj paykuna salvacionta jap'ej kanku ñuqa chayta qhaway aterqani. Chayqa manchaytapuni sonqoyta kuyurichej. Runa salvacionta jap'ispa pipis kachun salvacionta jap'iytawan mana kanchu pipis kayta cambiay atejqa. Tukuy cambianku. Jinamanta manchay k'acha kasan manchay manchaytapuni munanchis manchay k'acha kayqa kasan. Ñuqa predicani uj runa salvacionta taripan chay juchasninta pampachan chay manchay uj qorita jina. Kay redencionqa mana qori qolqe jinachu qori qolqeqa chinkarin. Tata Diosninchisqa wawan nejta ñuqanchis kay redencionta taripanchis. Iglesia publicapi takirinku sumajmanta juchasniy pampachan nispa. Paykuna ninku juchasninku pampachasqa kasqanta pero paykuna nisanku juchayuq kasqankuta. Phisqa misioneros extranjeros escuela misionerapi karqa paykuna qallarerqanku chaypi qallariyku estudiayta Bibliata. Chaypi yachaqayku ashkha imasta chanta ñoqa ñawirini askhata Bibliataqa ñawirispa ñawirispa Bibliata uj mosoj kawsay ñoqapi llojsisarqa. Ñoqa yacharqani cheqa kaj juchasniy pampachasqa kasqantaña. Wajkunamanpis jina predicaj kani, jinamanta juchasninku paykunapis pampachaj kanku. Qankunapis juchasniykichis pampachasqa kasqanmantapacha sut'itapuni kayta parlaspa imaynamatachus juchasniyki pampachasqa kasqanta jinata jinata jinamanta juchasniy pampachani qan kaypi creenki chay pampachasqa kanqa nispa. Uj runa juchasnin pampachan chayqa ujqa chayta qhawaspa manchay kusisqa churakun. Jinapis jinamanta manchay kusisqa kani chay panayninchis sunansun manchayta munanakorqayku cheqatapuni paywan qosan mana qhawajchu chantapis pay imasta umasninman churaj chayqa payqa puriykachaj jinata chay vendespa vendespa payqa tiyaj jina ñak'ariypi pay tiyaj chay qosan salvación taripasqanmantapacha retiro de Goman pusay munarqayku tukuy imaymanaman ruway munarqayku payqa mas riy munarqachu mana bañomanpis riy atisajchu nispa payqa may jinata riy munarqachu qayna watalla chay panayninchis sunqa wañupun payqa wañupusqa mana ñuqa Coreapichu kasarqani ñuqa waturqani imaraykutaj mana willawankichischu nispa chayrayku ma funerariamanpis riy aterqanichu payqa wawanpaj wasinpi kasarqa jinamanta pay kurajña kaspa wañupun ñuqanchisman Jesús kawsasqa kashan ñuqanchiswan khuska y juchasninchis mayllasqaña kashan kunan astawan yura rit'imanta kanchis t'ukurerqanchis juchayoj kasqanchista pero Señor Jesucristo llawarnin nejta yachanchis juchasninchis pampachasqa llimphuchasqaña kasqanta chayrayku gracias qoni manchay kusisqa kashani kunanqa mana allinta ruway atinichu kayta willayta munani uj kuti uj waynita karqa manchay allan karqa payta wajyaspa sabadota wajyani tardekama paywan parlarqani payqa mana salvacionta tarispa riporqa manchay llakisqa churakorqani q'ayantintaj domingo karqa paytaj jinamanta testificaj jamorqa ñuqapata sonqoy kharkaterqa ñuqamanta sino parlanqa salvacionta pay taripan nispa jinapis payqa risqa willaj pastor yachachispa payqa kayta jaqayta parlan mayma entiendey atinichu chanta wasiman kutirispa kutirishaspa uj panayniywan tinkuspa payqa phisqa chininipi juchasninta pampachasqa chay chhikata chay chhikata kay waynaqa munasqa salvacionta jap'iyta chanta uj tiempo pasasqanmanta tiyan runas paykuna juchasninkuta pampachanku ujmanta uj iskay iskay jinamanta salvación tarinku paykunaqa kunanqa especialista kani chaypi jaqay runastaj Espíritu Santo yaykun chay chayta qhawaspa imaynatachus cambiasqankuta ñuqanchis chayta ruwasllapa kapuwanchis qankunapis tiyan runas secta kasqanchista nisawanchis. Qankuna qallarinkichis kallpata tarinkichis chanta kurajña kaspa ñuqanchis kurajña kanchis pero jinapis palabraqa mana kurajyanchu salvacionta evangeliota predicaspa manchay k'achamantapuni kay qhawakun wakin kuti bus ukhupi parlanchis wakin kuti retirospi chantapis wajyay atinchis chayta qhawaspa cheqatapuni manchay kusisqa churakunchis manchay jatunmantapuni kusikunchis askha kutita tiyanchis kay pachaj munayninman jina aychanchispaj munayninman jina pero Jesús ñuqanchiswan kaspa ñuqanchis nejta kunanqa juchasninchis pampachasqa kaspa Espíritu Santo yaykun chaypi. Chayta qhawaspa ñuqanchikmanta chay runa cambian. Chayrayku graciasta qunchis. Uj huchasapa ñuqa hina huchasninta pampachaspa chiqan kaspa Señorpa ñawpaqinpi kunanqa creenchis tukuy sunqunchiswan llawarnin niqta huchasninchis pampachasqa kasqanta. Chiqatapuni kayqa manchay k'acha kasan manchay k'achapuni munasqasniy kunan kay jaqay ma imatapis allin ruwaychischu huchasniy pampachasqa kashan nispa. Kunanqa hanaq pachaman riyta atini. Kunanqa huch'uymantapacha qallariychis. Willakuychis imaynamantataq huchasniykichis pampachasqa kasqanta. Imaynamantataq fácil tariyta atisumari? Ñuqa wawaswan restauranteman rispa ñuqa wawasniynejta pagasaq chayqa wakinkunari uj mana salvación taripay atin chayqa chayrayku gracias qunchis salvación taripasqankumanta. Ni ujllapis graciasta quyku chay ashkha runas huchasninku pampachasqa kasqanmanta kay pachapi kunan kuraqña kani 80 watayuqña kani ma creey atinichu ñuqa creeni a veces 15 watayuq kasqayta qan tukuy watasniykichista sino ñuqaman chuqaykuwankichis askha watasta ñak'ariypi karqani mana llarqhay karqapuni ñuqawan khuska Jesucristo kaspa graciasta quyku kusisqa kasarqayku. Mana ñak'ariyllachu karqa hinapis Diosqa ñanta kicharirqapuni uj runa ñuqa hina uj runa inútil ñuqa hina predicani kay evangeliota runas lluqsimunku salvacionta taripanku Señorpa ñawpaqinpi graciasta quni. Kunanqa torpepis kani tiyan runas huchasninku pampachanku Señor Jesucristoq llawarnin huchasninchista pampachan chayta t'ukurispa manchayta willaychis imatachus Jesucristo huchasninchista pampachan. Qankuna niqta kanqa Diospaq atiynin ruwaynin Espíritu Santo kawsaspa sunquykichis ukhupi llank'arinqa. Graciata bendicionta Señorpata qankunapaq kachu tukuy qankunapaq pachi.